bade ase studio nkwarigie kirogo kyobogumene base county Kisii otabeti umenye siasa to gocho union ekiagara ko kole politics lakini ekoro kuticha politics omanye ko so union so politics te bwa tinga nga okora abo nga keroro mwali mutako kole amo kora Jones kiagara Jones politics chikuru abali muna bange baeteire nat oso mwalimu sorry wetere gasi eri bagokora kwanyora mwalimu ohakiru chikuru bono kurua wa national office one of our executive council members igale member of parliament mwaro chiso ni ko nominated so a union you know we got to advocate for upward mobility igobona nabo tumia union so that you can rise yeah bona da kora siba maja ke umanju muri wano igwete na rero etole na rusfera Bwari ekatoto kwanda mangi go Chisemi Chiaito next secretary Knut korwa sensemeri ya Gucha branch kotojo kwanda mangi tukora nacho taigoro ye union ye merobel kiba begire nani kibaraje go bush bosi go jibosio erinde ababa kwegerera banyone nani go bwata masira ya maya no kero monta bwata masira ya maya igo no mwana abakanyora masira ya maya asijiskujo na mangi turajo kwana litukura rego tosuka korwa ndi Steven Robwansu bombo Gusii asemambi ya boniga bono nkwa bori kerogo ndakwere ni akigama ngaki experience kialenge rusfer akeo egandana ya raisiti koliki chikura cha bali munjibu kani koliki chikulechi chikulechi gejo koliki asekero omonto bali mumbali kungainereri omwali mota kotageti yago kani ntainche tidio chaka kwa kura ya na nabo komanya out lately na ande barabu nonye na soda lito kokora na barabe tanyi soda ya lakini aba banda abatu acha koliki chikura bono bonsi the citizens aba ko ngaina ba ngaina mbai yo nonye ngora ta ko singa kanisa na agenda ngai kanisa anda brike ma ena aria rais una na ali kichikure chinge kanisa te yome maria se kanisa nensero kanisa giriska abanda abaisiko na bara ba ko tabeke maene kenge ko bwa bali kanisa ime ya ingabande baraba ngainere abande baraba ngainere ngwate mete ko igera abantu bonsi gukora ababodende ngekerogo na temete egetokene na aria rais chibesa abantu baikirase batari gochora omonto gochiko bakorere gasi bagochora omonto kulingana munabwate chibesa bunago siangana ya embe kabisa bone tamu entanga ningo chigo cha kere chitarike merongibere omwako yoiga ngakiroje Kenya yariganeti ase tamu ye kera abantu bagote no buma bwa kongire abaiboli ngorera bali ayoroje korengana naye abaiboli mbe yariganeti gosino ne serikali yariganeti ase Chisemi chigo cha kumwako amangana serikali ero kuyarigania botambe ero konyore serikali yarigani tikifi yake abaiboli kuyarigani bali lakini asa abaiboli konyora robogima no bokongubule mapato yani konyora kwa bokolense kwanyora amangana mune school fees nko bale emechando bono iga buna tole igo tole in a transition period ase to korukorua 844 gochia a new system ngor ku CPC litangani ndetenda irani president Chiaito ngambu ya mono na chole working party aicha baicha ba collective use egere bamanya inki abantu batagete na ndi ngakie system yera ba carried out initially ntu achiete through public participation ko tu aleta through nga CBC kaiga terua balimu dio kaiga nga iyo nyachake so egachakwa etamanyiri ngikini githogokora yani engabuna moko umerana ne bundanjira utamaiti manyana so president yoyo cheto muya his excellency William Ruto na acholete a working party enjaetete egasangiriria maoni ntu na balimu that is Kenya National Union of Teachers ntugo tuatebete igotutagete abana bali ba class ba grade 7 8 and 9 babe domiciled in primary a reason abana bali nabake na ndi muroje trends chiabone gesichekire baisa kogenda iguru as secondary schools abana bangi ebara ba abused ekiagera mbarangainia na ndi mbatakire kora bera na baibuli bara pondi na baibuli babo kabisa so to karanga tiga domiciled in primary. Another reason, infrastructure igere primary more than secondary. The only thing to target kebe ku primary nature preparatory so that abana aba basome na ndege ntokende
shortage of teachers into agikwanirete serikali yateba ngori kere 30,000 teachers but still balimu abo 30,000 mbakore thiki mbaisaini kiagara bana naro cheti esi gotebanga ngababe ko mwalimu oyomo ba grade that is grade 7 babe ko oyomo grade 8 oyomo grade 9 one ondrang ts no nyene no nyigo torika buna balimu they understand what we do kiagara ngiro abe ko mwalimu oyomo so subject 14 lakini tutaraika abo sensemo employment gujudoru kwandoro madam entwaro serikali ya magega ya renge ya Jubilee njaga jete birasi asiji security secretary badana byaro tumeka bono rende resources njibe wasted ase asiji secondary jaga jire birasi nani mwamaire ko recommend ababairane asiji primary resources njiri chikoba wasted njira bariso njiri chikoba wasted because you know serikali elinja introduced a 100% transition ekara ko 100% transition ebirasi biri akabeiro birigo isana bana so this 100% transition igeta gete birasi ebinge so biribi agaje to still ababiga keta for the 100% transition omanya abana bakuru 6 go 7 tali bana bakogenda form 1 yeah and the class ngelo yakoreta matem gekuru 8 bono gego form 1 and there is that 100% transition akarero 100% transition ye minute ebirasi biri bigata kabo occupied beyond kiagara mwana tayo otata kiriko kogenda form 1 so anya bakogenda bonse then it means still serikali ethakiriko agaja mo yeah bras ntotebe bona serikali eri entanga nduruganye mono rende nigo ya tanganja akore public participation ima akore to murobiro space ko ngane birenga byo yeah kangamba akore to public participation pature ina balimu in a structured way yani abalimu umato mwalimu nere ko impart this knowledge so to wocha ode yu mwalimu lyokanga ngagenda osomi to change the curriculum ko iko mwalimu yara ba trained in that curriculum omwalimu abe prepared environment abe prepared na abana babe prepared na bible babe prepared but yeye ko ya chete serikali iri ko ya leta taliuka na ndiko kwali ko kwana kwa kubuna indundu wake tu besa karatu aliko yekana and that is why serikali iri imugete ego ite union pingeite na tierwo I'm sorry to say, ye president, I'll finish this thing once and for all. We were threatened. I want to thank His Excellency William Ruto. Igata gete tutwara wa own space ikiagorese kuri none deputy president ya yenjire wa address ya bali at least nasi geta bali oli onde tato sigete pi ya rekorra bali mu yes ko yo mwalimu konyo ya ke yes ko yo mwalimu konyo ya ke bono ndo gete korranga regime ne ira ni esko ya bali mu esi ya renge na hande batutigere space ya ito ya labor movement ikiagara it is through the labor movement omwalimu akanyore yake yae ebya ko beseko to endetega na ndenda kwirani yake kero korigeri orogongo rwa Gusii madam ngakyo compare education standards jizo asorongo rwa Gusii njire goro osento takere tobeke birengo gete byogosuki education go okay ndotakere gosuki aeva Gusii ngo korere buya sana oisa korigeri bani abana baito ba Gusii bari isiko ebago perform buya no nyani ntuga abana baito buya bago kora egento ndagete kotogina abarimu abarimu baito ngokora bari mirimo mberuete ndigyo kerekebe na no wakano ebagwa kanunze abalimu inere michando yoka abana ndo jiwe ko to komete to ndo jiwe kari torena standard ischiracho abalimu bya bajibe abalimu bya bali yeah support bya Bible asorongorwa Gusii ngakire kolengana naye Bible averagely ko support bali lakini abange ikabatigirita abalimu oko yuno nyene kare skuru bungiro mu bali agotanga ndikaye ko iguru mugende which means abana babo bali burden is bali so batigirite burden nyinga abalimu yeah engwana nere okwaneka mono na Bible baito ba Gusii umwana bakabegete isikake bakumusira mono kubu umwana babegete Gusii ngane yero nonyeroje madam ninyeroje sana oisa ya Bible baito mono iko bako imukia bana kurwa baire skuru cheisiko chinse ji yani chi county cheisiko batiga chi county chetu ya Kisii and Nyamira lakini onyandiri balgo chiwanja babeka bana ba support yeri bakurgo chisiko bayeruga chiskuru cheito can also improve and do better kubwachiria lisba ko ira bana bali yeah igomba takere basire gisemi ase batakere basire gisemi ga na itoro konkoro itorokine na so ameti umwana ona in one of the schools I think in Siaya County school ya alkoro kunga kola nyagals iko bako anda bato bekera jibe sana ndo tari kuemina tuarwa chinyinge sana chiama gacho development chiri kunga development lakini iko nkorra the same parents including me togo tabe kuturu jibe ase jisi itoga gato tabe na one school go se
totebe chisukuru echi chianka skuru yanga totebe na Nyamache any school ose nonya ntendere ende yose no Nyamira boys Nyamira boys nonya Nyabigena kwa makonyora nga aronto ready gukora una togokora isiko yeah Iko bono moibori tari gusira gata moibori tari gusira buya iko bagusira isiko mono yeah mbia kabisa mwanju muri genda gutumba SMS no ajiro direga mabori eno ninyaroje genda gutuma bono moto teina ino akibroje standards na mo aboto teta aya ngosira kwa renge abana aba ba grade 7 8 and 9 baba domicile as school jo buruzo kwa tete bagende as school ji secondary madam ento ara ekyombe ya kubet nkiama jigo twara kero kina na nat kubet wale batagedena bali basuke bagende igoro na ino domicile ba domicile ga ngakiura kwande ngane yera abaru batagede bali bati ntubu na nat egento toligereti ne welfare yo mwana kubet egento baligereti membership egera banyore union yabo enyore jwe jingo mate kubet of course is one of our other union moina sister union tokorokana lakini enjera bajete tari enjera nere bajete enjera moya barete to divide and rule ekiagara bali mwe karatu arenge kiombeke mukianat anyene chibasa tetomentu mushahara gotoko gende strike education yaterina Kenya ngima lakini gara kubeti yajete igo to tangaza strike batangaza bagirana guchikirasi bagutangaza strike na intu muina atu anga kogenda so you see this is divide and rule bono ndoli gukwana language yemo yeah yoto de segingo majiro kororekana na error segiro ne inchebuna nkoror ntu as not amangana ito igare basically on the development of the child welfare yo mwana lakini kubet and I'm not ashamed to say barabuye batageta mangana gorokunga seria bali mbako naju agende union yabo yeah igoto esegienere madam yabona mwedeno obishore ya nad esegienere nani ngakitora nyekole kwa faida yo mwana esegiena beko ere kiagara abana babere domiciled in primary and that is the benefit yo mwana bana kubet and I think babwana go to bugatisia to bugatera na mune union twice chi union to koruko to bugatera ne to ligeringa ki umwana ko bekubia ekero umwana abekirubia to ligeria masera ya bari baito bonse to tari kolengeringa oyo nkubetial oyo natial yeah igebe faida yo mwana kerdo endo kwana mangana CBC abaibunga te abari nigere bad ni go jase bare na bari mbare bataranya soma buya bamanyena ngakire bad neroro kolengana bad nero aso moibori asa mangana CBC useneri total I understand we a bad nero yeah because unakara ya chagete you know nagota biwanga there was no public participation abaibuli bamanye ndor kibago play na bari muro kibago play na serikali role kiego play so ebintu mbigete ko igwete paka abandu kaigubaga tanga bali bali chingo kuru mechi bakoli abana batagerwa some practicals lakini practicals echo the materials that get go to make serikali teri go provide so yabedelio moibeli akariki a provide kwangamba the public participation batebi kunga discourse sharing bono batebiri so the moment you mwalimu agotoma umwana ngaki endolete gusina magena tokorere practicals iko bakorengereri abaibuli abana bali bakoraki bagojikoria in the real sense that bali bagojikori na abana bagojikasomera bono tiganko boli orojento to mengo ko gojika umwana arete ngoko school because nere gocha kosomeru tonyenyanye tokora abana basomera bakola nya umusanzi yarenge bayeruge ngokorire ndamanye gosembuya baruga gethena mwalimu nawe ese no mwalimu ko test na abana bono kwanya baibuli ba complain so in my own opinion serikali yanyandiri yange were prepared ebintu buna chingo kiji yali gutugwe school ibiri abana bagosomera serikali yerete yeah totebena liri konyora amangana task force yego se work plan yetararos kuno morai bwenso yoswa Dr. William Ruto kon magabo ebiombe bino byanati byagater na bono morobiro tiko sire kabisa bono umura yore task force na ande birengere byaru abakenya baruri ngo support more bono morobiro si busy osana na mawotana na bogo sira to enda na it fofo no bono iga we are supporting CPC reason abantu bono bajire through public participation a workforce ya tomiru ya chire ya irira maoni so ekare ya irira maoni aria etokanyete ba implement una tu abatebeti so you cannot talk or maoni positively etotagete when you are not supporting the process so ngo support that process ya CPC so long as ba train ya bari mubiya egento bune bagatanga mwalimu agenda ngasome TPD ngaire gusene myaka gusentati ribagerio ebintu ibakora eba integrated
TPD are integrated in teacher training colleges so that you mwalimu gako genda liure na gocha ole CBC compliant. Yeah. Embe kabisa omoroberi oyo o CBC anene obe domicile ase school choboroso grade 7 8 and 9 bakira batigaire gaiga balimu aba banene mbara mayanga kyumurobero chikonyokora mbara nyora direction yende yons nga kioro jibengelebi kera mbugo ikabona mbara debu egia bedebna abana abo abe domicile chi primary. Yeah, abu a confusion nero. I want to agree. Na kero mondo na roche inche na le ko baninche ngo implement igenteke iko na le ko implementing una bana bali ba domiciled in primary. Omo head teacher abe in primary muna baona baro but you know akaramo korkanga a junior secondary school that means a secondary school must be administered by a principal so akara bana bale domiciled in primary they have to be administered by a head teacher so what change area junior secondary lead and back to senior primary or intermediate. Iwon ngompro boss mole na area tari change mwana de brangere buja task force nto henanete yeah iwon mo de change area tari change that is when it will be relevant because there is no way ora that this is junior secondary or primary igona confusion nero there is a confusion ekera bana ba kora matema kepsea ningo ba bwato ko semelu na bono tuarude primary kwa tuli junior secondary abana ba tena bono ko beka tuli jirongi abana ba katengo tuli dress bia nandi bono kwa bane iri ase primary ibirengere bia bono akalo jikwera na mbire buya abana madam kurenga na abana karatu ale kurwa maoni it happened no na ring abana boka abanyene mbakane tembata gitiko genda secondary iko batagete mbakane tiko batagete ko berarari primary because imbara machua yeah boka mbakane te buna bana bana bali nyaruka I don't want to mention in school baruete bajete bakabolinge karamo goto ira igorari onya bono iga nonya ni iga story primary ngorra muri buna toko ba ko abused because I understand I think you understand in minute ningwede abana bako ba abused bobe okero gocha kubairira bamura bali baikire form 4 baikire form 3 and no matter what ngeto bwata drug abuse ere igoro abana buno bakonya toko bakonya bone school eye ne bwata mangana gete domicile nde ebono twatebirana abana aba ebaje kwenda kubeka uniform eri osene ngao that is where nago tenge confusion ne korete neraro ndorate kubono ntuntu eta maoni ite task force na butoto gete bata tebinga e uniform eba ko beke lakini inche on my opinion abana bata kere bagenda ko beke uniform eri babuye kana gotira egere ntoji gutwara Chisemi yeah because abana the moment you ko chaka ko babekere bengao na bali bande ko baguchake ebisegi you know there is that peer pressure na manganande yeah lakini mo jiskuru go rugire amatuko tutere matukange meronge bero jiskuru jigorubia ojena ni task force ya nyorirwe ko implement akanta kulende na kosikuru korugo chikana nketa kero koru enda balu be prepare no embali bari asi abalimo banne be jiskuru choborso yeah I think na batoro atabanga ya nyoriru kyagere tu atatu ya kurwa maoni yabo before February tiranyumuru you know even 1 hour ne chinga kiora korere so we have around 18 days before the go school because we are opening on 23rd most of the schools mbale ba kwagi unande madamuna na serikali yadakirira mentano na balimu ngeli yabo imauchakano no murobiro CBC kyagere gasi nyingi kujire ko borro engwagirio ne birengere bina abalimu tangabata kebara mentu bara bekuya masira yabo kwagirinde gosenyi gwetonya no kubuga onye ninje narenge kiganja kona ari kurusia besa menta balimu you know omwalimu ori well remunerated igakokore gasibia omwalimu otari well remunerated tari kunyara gukora gasibia motivation ya gasiende yonse na engeria yeah ngakyo ku motivate omwalimu onye to kumwa ebesa ya bona muna bona ga balimu bali so much demoralized baka introduce ibintu binge bikuru chitibadi ibintu bikuru gosenaki nje na chore tu ibintu bitarachanga so muna bona inganje nta bikungaira ne grasi migende kitibadi tinge manyiti babeke ta balimu on so much paperwork bakarusia mwalimu grasi ime bakamubeke cyber because you mwalimu go ikakora returns and those returns need time so the contact time between you mwana no mwalimu igeko benke esengenjo ya too many paperwork ekokoru yeah and I believe musubati yo igatu wetu ne CEO TSC igare go sene devo
ya madam na ura win the dress statement ye kegera rende ntogoro ku monte devo lakini ibne birengera bia no ibne birengera bia na because it have server and ha you know on the way you come make your survey in devo yao yeah ono mobiso because manji mori birengera imanda ma kwana ne bia komen video is the Ndizi TV gera ntogoro ku monte devo lakini rende pono ngotoko moja ase ayaba mba wethera na ne kiombe gikorika balimu na serikali ose ne kiombe una nge bathene ne theba ingonta getente bali tanga ni kabisa serikali yaetire yaetire otiga serikali yire bono ya William Ruto serikali ya Jubilee bono serikali ya Jubilee igo babwate bad blood na balimu because president yoke yatenete karato go sabo mushahara akabolinga na amanyi ngamoto getendusi I won't pay can't pay akamanya omo kara I think it was rengo boini rengo iboni orueto omuswati yakamanya goso omuswati yoga aleta to specifically go demoralize abalimu because buna ajete iga aleta the punitive policies timbe akobeka abalimu delocalization orusi omonto bwate miaka 58 omoira to a very far county omondaru siku Kisii airubomet omondaru siku Kisii airusia oino mondo bwate miaka 58 omondo le diabetic omondo bwate pressure lakini madam koiru iskali ngede ya tebete na lenda balimu bare ko kabai gore biashara byabo monto so bigi takora mane kras ministry ka dana na aya tatuiro mwalimu marisabeti ata bwate edu oseno ko demoralize kwali kolino ko demoralize abalimu yani abantu babwate saidaso igona abalimu bakabwate abanyagitari mbabwati clinic mbabwati private hospitals nkibara batanya kabera delocalized abona timayetira kinina urato tere ne akimokurwanira balimu ba into as murage ne delocalization tora against kabisa aseki madam it separates families bona muno ore ligereri your age oiru orusi oiru mararari mukati karega what do you think gego tikaragatia gego kogendera no mathanga ji family chinyinge jabunikire because of that because you masaja akogenda ali ugoiko onyoru mukungu onde maybe onyoma osogacha osero gachwa umuswati yorega yuko kanya musaja yo kwanga gocha na rori onde babera kom ine family ekuru iwono kiro monta asomi sobo kero monto tigasomi na ata somi sobo lakini asomi asago koraki agoikere family yae like now monto naru Kisii Central sub county agenda somi Nyamachi sub county omondo na Gucha sub county agenda somi Marani sub county that is within reach oruzi omondo gaki oruzi omondo gaigo omoire Narok na ande Narok gose Narok north gose Narok west aso monda go tumia 3 days goja transport mapata kalatik torikonya means of communication inega asio te monda kalko so ibona kwa na balimu abange mbaba depression depression anda abange bakule in fact ndo bune CBC I want to say some of our union officials died injebwe ko monyene akaratu ari gukekana na munyaka tukuna basikari ngaitunya bisase bo no itire ni ngitire ngabe kunse ngaitua na anda basikari basaja bako ngita na takete ko basoera lakini ngakani walo go madam pore den ngatu akani denga CBC ne you know ko tu ariko bakani ngaki karati gegente gengerikia yo mwara ya ite tuara ya ite sana abari mu babete interdicted we were interdicted so many of us but we went through the cases tukaira na back kono korengana na yaye na hande bune union inki moroje gerenga kiarengi ya CBC ekere tore kero tuguri chimu eringa ekere bana bako wali ekerenga kyabo ya CBC echibesa bata kete banyore kurugose World Bank gose wherever chibesa echikuru na ende bakaye kuchibesa ekere baye kuchibesa bakatumia bobe bono bagachaka gutoiga teregente kya CBC nga goikakebe egere bali baba ete chibesa borengente kya korire kiabe yeah gerdo ebirasimbire bitakere kwagajwa asibono mwate ebirasimbire bibere igobone kiraske kwagajwa de kemo ase sikurio boroso ne laboratory roje serikali ne to ajiba sio kwa ase sikurio boroso kirasi ngeke kwa kirasi ne kama kwa grade 9 ne laboratory that is much cheaper kubweka roko enda kwagaja secondary ebirasi bire ngoroje 6 7 8 9 ebirasi bina how do you compare kwagaja ebirasi bina na kwagaja ekirasi ekamo ne rap ngidiriere cheaper igobonne ko gajera bu ne class yeah
Igo je serikali implement yo genteke asemia ke buna ko gorengana ko semeri ko buna no ne union. Serikali na beko implement. Yeah. Ikiagara you know no nyambuo to gocha kwagache nyomba otamate so kurusi amatobori. Ekaro gocha kanga ne nyomba tete kwagacha ko iketoke no manye amatobori no bwate budget ya amatobori no bwate budget ya kere gento ekere nyomba ya kare ebe complete. So no ane serikali kare ko implement CBC. Igo ne mate bune ko beka infrastructure ne mate bune ko beka capitation ekere school ya ekere amasomo ya kare agender. In case CBC yesinye ende case club club ne serikali musapoti ko bas club rigwe CBC ne union ntu abalimu what we do we implement the curriculum serikali yakoleta so whichever curriculum they will bring abalimu barabona basoekera azimi baso misoro as they are trained and they are made aware bya kabisa igoma jumuri within ato ende kwanda mangana Chisemi ende to kwanda mangana asibi nso jo kwanda binge ritikoria lakini CBC ne erere contentious one to bigirena abana gorena bale school aba CBC domicile nja abalia 7 8 and 9 ngwendera bana masomo abo asi omwako uyu gana twende kwanda karotore na madam assistant to kwanda mangana mange executive secretary Knut kurwa sensemeri ya Gucha planch katwende kwanda mangana mange goro Chisemi no yesema sino ko Chisomande kwende turasuka gochibosio akego twarore na abarimu gochibare kolikwa asi na ekyombe kyokori kabalimu lakini abarimu aba mpabwato manyi bwa CBC kero kwanya mwarimu akarete 2016 2017 2018 tasomera de CBC na kia serikali ya keri korigereria mwana no ne kyombe kikera gikorika abarimu bagikorika na ba CBC usina abarimu general abarimu mbaro ba CBC ba trainere lakini abake just a drop kina bawo chigori ko sembali abagoro ngane ko yaba na inungora borosi munana ki umonto uri okorete kare oikara anyora liba into ebli ito na ringa bali balia ba trained kare bagakora bakoro kwa bali trained teachers bali kubonsi serikali yeye ne bwata resources train abali mu CPC bali ikiru yeah mabo train yeah because you cannot train somebody ole isiko oko mo train yakaraki oko mo employee o mo train enambe bata na bali kange 30,000 roje nise ine ikera ngote ato na bali mpakete ya sense ito ya Kenya enambe nise ite yo karagende ina nkabo berande te ko yani te ko create impact iye namba irenga ino roje na bali mbale ngwata kiri kulikwa bali ko alika bali mu 160,000 at least ngota batwale ngenga ki abali mu Kenya ngima abali mu at least baigwekanira abalimu aba 30,000 mind you Kisii county tekonyora slot ya 50 ndage 30,000 yeah ndage toba gere sub county Jones P Kenya you divide by 30,000 iko 30,000 madam goranga no manyibwao abalimu barenga baraje ase county ya Kisii turasakonya 22 boka yeah era skuru nji tani 22 Kisii county yo ikiara boke tutu masawa yo ke bwate skuru nga 200 sub county to bwate Kisii county ya chirikianda aye bagira abalimu 22 igoro se yakiriye tiriani impact iga ban batakere ko abalimu batakere inki bano itakere ko bekwa mero birige takere ko bekuna serikali kure kuna ikira ngora tura banyanyimba ara ngori ko bale kange umwaka ngatatu Kenya police ke bali nande basoka 3,000 bali ko that's much as abalimu bakoliku trojingoli ngocha mbache balike there is natural attrition abalimu ngolitaya bale abalimu ngokubale replacement itakero ko immediately muno mwalimu asira replacement yakoro then that is when this number will remain constant egera bali bakolikwa babanga babe addition lakini ebagotiga mangana replacement mbako nyakora immediately bono libago chakolika still there is a deficit because abantu mbaro barwete service abantu mbaro barosire ne service umuntu akurisign umuntu akuritaya for entirely kwanyora mabaga yatigaire nje what I'm appealing to the government baligereri baligicibesa because cibesa njira serikali oisa kuligereria abantu mbara bakonyora cibesa nyingi abalimu baliku baisaine bakuligereria abana ba CBC oisa kuligereria population ya abana bono igaigere igoro so the ratio one teacher okonyora ago cater for 8 pupils in a class abana bungo igubale mbali koigwa so we need a ratio at least umwalimu gutwara abana bange pie class babe 20 ekara yazinyire bina baba 30 then that is on the other side igomba genderete kuriyenjira bakoraki bakorika bali yeah ekara gatwandete ko kwanda igoro yokuri kwa bali moko madam na inu abantu be union
tore promotion ne bwate ina rigwa ribitete nyama yo mwalimu ekiagara balimu mbaro bachiete bakagenda for higher learning oro mwalimu lakini kwagenda kopeta your skills abalimu aba bagacha bakagraduate bakaira masakara TSC they have never been promoted then there are those teachers balenge in their grades like now umwalimu oli in P1 bachete koroka gose ninga gose D5 kwanyoro mwalimu mwana kabera in one grade for 10 good years yako mwalimu bwana tukora 3 years like any other person in the service abe promoted lakini umusubati yononya kwantenga na murukerie taribe I'm sorry lakini that is what she is agacha akobeka ngabali mbali ko ba promoted bitari yarabugeka ekenenge ndo bale kokora ni president ya yeri ya mubegeto bakanete mwalimu ndaba promoted for example ekarango choru oji Knut I was in job group M lakini abantu tu arenge nabo bagastagnate so much ekara bacha koleta bona chigrade ba change from CPG yani from COS that is career bakalete kento kurunga career progression etu arenge kogenda omwalimu akwenda on scheme of service nare itoko nare yo yani okukora 3 years was go to the next grade to ga job group L ekara kwenda M you go and attend an interview was go to the next grade lakini muswa diga jita ka scrub in the P wana bali muno barabu baka change grade naro chakara ko buri ku parliament and I wish ngo trangeli bali buna indutu abate ekara ko buri ku parliament nga nkyo da ko promotion akateba kana ko ta promotion she did not do any promotions iga change ti grade amari ta grade aga change B1 akanyiruka D5 ine promotion was no change yeah ako change elieta orusio mwalimu gose job group L omurka gose C4 gose C3 ndo tebe bana nchibesa nchiborete aneke promotion ya korona igone ni ebeso comment chibese chikasaba ali muchia bara chike ndende chatoka nchiro yeah there is money yes ngakibon muraga ni promotion ngakita ke record bono promotion ni tutake to mwalimu mwalimu nabona karaba employed after 3 years or promoted the next grade kogendera igenda igo ekarto gocha goike job group ne lazima kare kwa ikiro okogenda through interview kwagenda the next grade ebebo alafu igento kende abalimu mbarororo bairu acting capacities omwalimu akwakitie omo senior teacher for 5 years atanya kaba confirmed wakitio ma debut the same atanya kaba confirmed wakitio ma head teacher atanya kaba confirmed you see ekaro ogo act you are not being given acting allowance you go act was again kana serikali ko kolere gas batanya kaba confirmed we also appealing ya balimu abo be confirmed kiagara ba kolere gas and abo compensated jibasiri ko nyamba wakitiri yeah ndodena ekaro monta tari promoted yakabana ne acting ibintu bindi ko nyarana ngoba demoralized na no ena masomo bono ora no na bana barende na ena boko enda monto naboko enda nayo ikaranza bura aligereri utatigarende abalimu teaching is a calling yeah it's a noble job ona abalimu naboko nyarana nyaba demoralized they still perform uisakoli performance unaona yo mwako yo toroji kusitu performance buya kabisa which means yo mwalimu nanyo demoralized ngokora alimiro mbia kabisa ni nara morning Brighton juu ya basi watching live from Bosansa I say hi to my English teacher Madam Rusi kwa masometi gesongo naenda ko borigana bona kare serikali karo recruitment ya balimu abaya bagochikoba kigo chikomeki shua na guja ya nyora balimu baisaine asense meyo nara wadena MC bachelor wadena pamoja hadi tamati Cynthia Nyaboke wadena onde minomobere ngwaneli Madam Rusi moboli ingiye kogera union chikorwana yarokana ne bakwirwanira barabo banyene badari kurwanira abalimu bali babayete mirimo inkwera niliye bole usi wada litwa kwana neli ya kubet korera neliyo ekomanje korekana na union ni wo mukwirwanira nimwe kabanyene muri korera masirai no ntorku by the way I want to say ntorkwirwanira there before buna nateba konye serikali etaranza koigatire union buna natiko chinzi indu to igatire tukubeti igati because not you know not na kotenga nero ya chagete nero ya chagete ko be union the labor movement ya balimu nati ya chagete kupeti ko ya leta tuna moi for divide and rule so ntundo kuruwana onya abantu baro bakuruwana
ntoba manyiti ntu ndori korwana ntu nabari mutokorwanera like bono ndete koiraneriga engaki ya CBC kana nari goitiko no mwari munari korwanera engaki omo dio arengeri bakarikiru through the education office omate tu arwanerete even during the constitution making etu arwanerete TSC ever an independent commission so that the yari kabarimu ya discipline abarimu ya promote abarimu without interference from the government as much as the government is the one that is funding TSC lakini TSC era a independent commission Toro jumuna independent commission inde chiko kole kasi hapa chitali ko ba interfered with that is what we wanted na intu abarimu to tu ale commission yaito etali ko ba interfered with but ekarmo yanya oranga a union ya abarimu ekorukunati ya very strong akaleta kupeti and that is the truth of the matter yeah we are not fighting tuna abarimu tutageta ko kolere meremo una injamuli ali committed na abantu bande bali to jina abarimu ngwena dore madam ende tukwana mange na takatoranda somutuko mutumoko mwanjumuriria nigotore na executive secretary na Gucha Blanche ekartonda tukwanda amangana mange rus wali kadukwana amangana mange goro Chisemi ekartojina abaroke ngore na bala sukuru CBC ne rorona mange abari mungori kubari tonda tukwanda monere gatoskate dore ka sensabirende studio ngore na torase tundende ya kabiri Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugusegeta Gucha sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaiteire asenchera yemo useyende anya kwa yaiteire imeyo morobelio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambya tokobuka mbunye mbamelia ne gotwali abangora rabutuke mbranya gotukurugo na bongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso ekerogendrete kwibanga kugore binto au na boigo okoriye duka okugore binto bigotumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonya PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke Getembe Electrical Services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha Silver Building shop number 1 ground floor Hospital Road gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato Getembe Electrical Services asobokoreri obuya enyagitari ya World Health Center iye gutoka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere
bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwaire bya twakorera diagnosis. Bwigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito karo montachiro bisi to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusii. Mwana mwanju muliri on Ndizi TV nandekala tuwira nikuru asansa mirinde yomo tumakara tuwenda tukwana na yoro Chisemi Chiaito menaisko ya Gusii kadori nekisaka tubja sekretari Knut Gucha planch Rusafela Bwari kadori tukwana mangana usirusi Bwari kadori tukwana mangana mange Chisemi tuwakwanda sentrene takantua kwanda michando kiri ya baibuli bagwedera morobirosi bisingi kadori kurigiri liwekera aborokiwa abosa aborokia na borokiwa baganda takwirobiri gochikoira na siskura se omwaka oyo igabacho chake tamu entangani na magatwenda takwanda wendera utuma uchumbe ino ja studio Brian Nyachoti agode abuna ga keserikali tiga yeroberie ebe kemeroberie miya ikiagara Chisemi na chigo konya ensembi yamono Brian Nyachoti Sinte Nyaboke ade abuna serikali yeroberie tuya somorobiro CBC niyo yanyorete tegafura iyirete abaiboli bakayuanga tangani de serikali ya begete ama mangana ya yebuya tanga mangana ya tukunya ukwana manga CBC tanga intuntu anyancherede yarate ana nelina kore ya letetwe bantu bata maitina ki ekogenda gochi bosio nyarangi Peter ade ana ngwanire magani mbiya watukire dishes gaki umwarimu tiga atuaresko yaye ekero umwarimu araigwesko yaye no nyene klasi me nigara asomi kabwate omoyo bogosomi winyarangi nero kurubirengeri bya damali Nyaboke adena bwakire bya Ndizi TV emambiengia amasomo naro ano nyubogima bwakongire tigabono abaiboli nigo bakale kweyagia batabwa chibese nonye twakordes gugu bese njiyo indamali nero kurubirengeri byagenda gutuma ujumbe oja studio semambi yabona Crispin Nyanchoka adena bwakire bya Ndizi TV nindoche madam monkwanelie momboreri na igoro yeji promotions barabu batemire koboli kyombeke ki promote abali mugose ebakirete nero English pini okoboli bego madam namangana promotion ni mwatemire korarwanera abantu babe promoted twatemire andi ntogenderete gotema nturakumoya yomotemete kabisa biamono umajubitura kwanda igoro achievements mwara korere bune kyombege kyanati injiri jeje madam na jeje mojo skobo zeke twara kwanire amangana aro challenges kirimo gwedera mwasunyunde dwe mate to kusugumwa lakini achievements kiri mwakorere iberesato ona kromanda to kusuguma promotion ya bali achievement yentangani ya nat nero ya letete one employer oinyole
nabora nyono mukora ekere during the colonial period abalimu bakarikirwo ne nonye no musabuchi buna bakoriko mwalimu nonye ne county kanga bona abalimu bakoriko buna bana ba oise kurigera ECD bakoriko ne county they don't have one employer igo bono employment terms and conditions chiabanjiriko ba the same so into we wanted abalimu watu are one employer whereby the employment conditions chire echimo ekintu achibeti egento kende tu achibeti karo mwalimu aligetu commuter allowance nyarengo medical allowance nyarengo maternity leave nyarengo house allowance nyarengo unfortunately serikali yeyouru oyatoura medical allowance and that is also a thorn in the flesh of the teachers ekiagera ekara bairita wa medical allowance bagatoletera nga comprehensive way when mbato tabet kibesere nga barusia ase medical allowance yito baira irenga bato tigarereti ntomanyetia we are insured ntomanyeti kende yani serikali ngoteberia haitete na serikali yacho tokorera yabwate birengera live no mwalimu ekiagaragara gento nonya mbiritu arwanirete kanya twanyori ngo batagete koira teituku o medical allowance bakarete gento kende nga usigo siningi onga kyugo kongagajire nyumba tamaiti nyumba kindagete ya igo barairire binte bibyeito ndani gento kende tuachibiri buna nat emishahara mwalimu ari kuri umushahara urengeje sana talisa time tuachite strike ngaki ya Kibaki tokaego umushahara 200% nonyo urenge staggered at least ntu anyorete umwalimu nabete bokusuka then ntu anyorete yearly increment ina serikali yaeta yataka kurusi nande ntu anyorete obosibore omwalimu akonyara go express ebirengera biyaye go trade union yeah kero to ganda to kanya ko bol into aranda serikali majukwa na iguru ya mangana August club mangana ya boarding schools ona ba doran pa kumedina enkwana abandu batana bataigwete buya ngakimo kwa na mangana ino boarding school kiki akwane tu lakini na nje ngoboliri swali nga for whose benefit go scrub boarding schools for whose benefit who is benefiting after scrubbing them lakini ngosira mulejiro sibo school boarding school sen jikobero tikachibero omonta akoiro mwana boarding school on his or her own willingness inje ngwanja so mwana nako koraki akogenda nyanda to mwana nande boarding school inje ngomoira tali serikali gocha kongirira bono ndo chinga nkiko chande serikali mono ngati take boarding schools kiagara tali barabu bagwakana ndo devena agente ke ne serikali ringro yake chagitika naro na serikali elia etete na mukoramu abato mojando noro monene mpaka bon serikali elia abwato mojando oyinta manyitinga ki inkiekebe osene sengenjira bora nyale banyana serikali yimba somete Kenya bono mbali korra nidi ya mwalimu imata bantu bande mbaroko nyara buna ibole tu state house igasongo kiri basongo bali gocha bakwano akayegera ikiagara no mwana wanangi bole bona nganja kumukwane gesongo na bagukwane gesongo inya kumutari chinze jisiko na bakara bune ndubiko koro kwanyona wanyona abantu bana balinge bana mbarochi acha abantu mbale umuntu akinire obugimagete tamanye timbogi makia abantu abandi bakora bagwetera so ago chota bagento kingazi kina harusirio ta kumanye imba kitike gotiga asa abantu abandi buna ino union nande ino union mubwate osemera serikali ya Kenya kwanza buna na vera konyu mwalimu kerbara osebono ngwate ana moswati ora sensemeri atiezi sio na mpabwate na serikali gose bado mubwate tasujine yani onya ninche nale ko eguribaga nale ko murusio rero igabona to gukwana egero umuntu mungabeku okorigereria umwalimu yani employer you know your employer no nyina abantu bali tubwate nkari to begete no nchikoni bagatorose no ndagera umuntu uri ko mutriti biye kyagero tamutriti biye no ndagera yona bagobeke sumu bono nginori ora talengerere tinga kyago triti abalimu lakini ntu na abalimu goto korigereria umwana ntori ko morigereria ere batinara ko nyora ribaga nko musuguma injere ngong ntotageti ntunga tiko nekugwatira na serikali arasa ko nyengaina ekiagara tabwati mangana maya siko cha sabali so ekyombegerigeri yakupeti ngo musira kerekeragi
etimanye tikiagarati I don't belong there ekiombe ma etiketari kumusira ne kiana tintu ndori kumusira we are quite against her again tokende bone ge serikali ye ngonya gokera karatu akwanete kuri amangana delocalization tokanyoranga musubati ondori konyara kopenya gwetera asali twarigetia abantu baito tukababeka bakwana na members of parliament twakwanire na our members of parliament and those things are coming out now through parliament igona ragenda ariko bori kwa mangana parliament amanya kongainiriri akongainiriri bolinzi nywanya ndirimbu atendega munyoka enkomo tenge kwangainiriri angoiniriri ngana promote tia bali muna nako tebikale ongainiriri ngomwalimu ngana beta promoted could be 1 ngako GD5 you cannot change or change you just change the name muna bana ko ku Brighton to go change to ko Kevin to tebe ngitu promote is that a promotion very promotion lakini bana madam Bwari madam oyo kobatie siali ne rebono demone na sensemira lakini mpape temero byo kolika banu no jena no ne kromo ko mochiga bokori bwa ngo baboro bobe oli bakole bwa embuyo utago change no nyana bali mu akoli kenjira ari kolika agokora skewed enjira gete oru amabaga guchisoba amangi abwata a lot of nepotism in the king manya nepotism and tribalism yeah Because in each county, county has a TSC, county directors. In most cases, you can have a bit yeah. Bono tote abena ngakibono muwasiri esikiri majongo kibono rajo kori miremeki anero soiroro na ndo nyori bari barengo abange barengo roro neji ko mobere gasi ngo asobo kori buaye ase amatukaro bujibosyo akarole SES injibuna manyete you work professionally it doesn't matter ngokwanyoro what matters is how do you work as a person ekiagara macho was been in the public service for quite a long time. Nande olibono muntu ma think administration. As we support him, I think he's going to deliver. Olina akole merimo ni mumanyete. Taliko kwana mangana mange. Bintu byaye binga akubikora through actions. Ndo arama mwenda Kisumu aria na timojo kwande mejande mo wetera recommendations mwa etia morojene serikali ye ne chirigiririe anna alimu etire matana serikali yero kara morojene ne yekirani serikali yete bwa time chando mono na intu na bego ikirani depending na bego ikirania depending angole TSC because muna bona kwa romu swadi liko boliku treasury ya moete chibasali ka bali 5000 teachers tana ko bali ka chibasa chika ikaranzirite so it also depends who is implementing yeah Brian Choti na akoboli ngwana ni madam na mukwanne maiga mange mombori nengiye kogera ababaka wa unionist ekeroba nyore birogo none byage siasa ba chodo usaba nominated bago jibakira baombi kurwanira abantu bali balengera barabo bona bali abo ige go depend na nature y'umuntu go depend yeah because kuna injenjoru na bona nyabanga to women kanga still no nda mangana ya bali mukanga na irira mangana ali parliament kya no njedi bari go bebe njedi ngwe bali bana embe mero manju muri gonu gwetena to na Bwari executive secretary korwa sensemeri ya Knut Gucha planchi kardo ndo kwa negro ye Chisemi kara ndo to tebina ngakipa bikire meroberi yo kwena kibina ngosuka bale gochi bosio ngakia masomale ase county ya Kisii ne county ya Nyamira bono madam iskungo goruchire boni roje abari mumbe aliganetie ekero ibindi bire bingiga CBC korangana baje barumbe aliganeti abari mbabu ati problem abari barumbe aliganeti serikali nje aliganeti yeah mbiya kabisa ekero tuika sensema ya capitation to already ngania capitation ndia aleta na liberera ekero torojena bari batakita bana baende as secondary bachikojana capitation nyingi na abane ba primary batakite batigarega iga bakali comment kalito aje sensema ya Mombasa bakatena bona abana aba bajune secondary batakire ko bana baru funded kwa capitation yabo ebe buna bana bali secondary ngikira kwandinga ne yero madam in Jamangana capitation you know that is for the benefit of the child omwana capitation ile manda chiba zina jikoja na jiko keta for ebintu buna learning materials na wakana naona wafanyikazi wale kazi so it will depend it will depend nga abana balenga bale in a school one capitation elinche I'm proposing yementu no nye primary yementu because oko mwana 1000 a whole year surely 1000 nona no budget buongishirako yeah in a situation in school in capitation neta ke recommend in all levels whether it is
primary whether it is pre-primary nonya pre-primary etakeire koegwa capitation yuma thembali koegwa they are just left baegu goru pre-primary baje primary baje yetota getero ku senior primary go intermediate bamanya kogenda secondary nero baba capitation as by the economic status che country as by the inflation because to ko mondo 1000 rero ane kwara kama 1005 years ago na ndo 1000 now the economic trends have changed bono nya change na ego iko change according to the economic trends ngoga jira nyoru no ene yinde jia kawaida jira nyoru no na balimu abana be school ba strain sana akiba ko manage school ki competition ita gere ko bwato ku bwango erinde abanyore abalimu banyora chibese jimabe bakora I feel like capitation area igeta keire gocha before tutara igora school so that you abalimu be banga bakora everything that is required to be done like now when you look at secondary schools as much as secondary schools ya balimu abange barona bakubeti but there is a time ngoligereri nanyoranga nabana bana bali batakiri koragera kwanyara besa nje school jikoru endagera abani bali bagenda into borrowing it is not right serikali neta kiri yabwa to yagara ni tibaziri mbaba ngete nganjiro na education jiko correct chigochi batakere bajibwa to kama mapema onye njikari kama profit yande bajibwa to kama mapema agara bantu bebanga muna bagochake miroveri school yeah mbi mano manjumulire kramanda to maje semester na semambi ya boniga gwetera se moroveri yo to kwa na Chisemi Chiaito karatore na kisaka sekdali nat plunge korwa sensemeri ya Gucha plunge karatore na rusi Bwari agotoerera igorona kiesera kata kiriko bekemeroberi ototeri capitation nita kiriko to mukabisa asenjera ya botambe enali mokaya dana nimbabwa de bye kabisa ga ki abalimu nero esiro unatari no munyagitari nigasomete guno mwalimu musigari no mwalimu igo mwalimu nero takire kwagu libaga litangani nande engeli yaye ebe yeiguro mono Jeremia Anton adana bwakire buya na onde ime yumurobeli na pongeza madam ya kwana gakitiga begerere abalimu bachandikire kia depression ngo itere abalimu biyamano asenjera ya bene kabisa biyamano ata mimi inambabwa adibya sana ina Angelina adana no alime yumuroweli agenda tagoto bwati kabisa Christine nyanchoka ade abuna mboreringo madam na eraro jibuna abalimu abamba chikoli kwa wose fairness ne karo asokoli kabalimu ababa uchikoli ku 30000 era kubona erojena fairness ne chikobo fairness ne chikoba sokoli kabali fairness wiko inergasi to abuno to kuwachi kurutoro buna inche I have met inche na kolire na achire baka county na manyira balimu balenga baucha koliko na orokigu because na ayabune union na ayo takeire kugenda kuligitie sita igukuri barabuna bakori kanjere ndio asuna batagete njira ajire na ali sub county cyane kero muntu okoligereri ali ase asochori na ali sub county cyane na arorire understaffing ero ngakiakorete ngakiere inche bono onde nkoligereri Kisii and Nyamira Counties as by my state as buno moenis karana chitega igana aligereti ndaito chakanda Nyamira ndole na barabunga kibabegete mikakati yabo yokolika if there is no fairness ntomanyite kuimukia mato na kwa sabaki yetu mwande koti ntoliko anda koti ni tokora imukia mato kama there is a language serikali yeku understand aki yetu tuira na kegona nda kuboria magana CDF njaba ina njarusti gogo se kambero gatana ni go ya lenge njaba titichiko lakini ntojine serikali yabo tokete epachi ndangani gestisku ase chiko siyuenzi kurangana CDF yakonyire asensemo yijisen sana yeah abajumbe batumire jibase cha CDF kwagacha chi school kale ekere jibase cha CDF chitarengo abayibuli bagatebigu baru jibase cha group development fund okonyoro mwana gutumugo chikanga ndore jibase cha magacho I remember karana algo soma to algo tumjibase chikobora twanyora abantu bakumnyoka se ito baru bogoli chingoko keri bakonyora isiko babogoli none chimboli but ku CDF yachete nabondo chinga bajumbe baje tumikire buya kwagacha chi school abajumbe bande baye tumikire kwa abana chipasari imechinero konyore metaka pi kwanyora mwana oirwe bese iyo uchirire school wasomire chipara baro siri chipara chinga chigo chi school chigo when we want materials chikonda chi school oikonyora chipara chikorete njiro chi school chinde chiatwarire estima oetera CDF omojumba gocha obeka
estima obaji besagete babekire estima jiskuru orige none birama kwanya biyagotire nonye ninse jiskuru jindo mate njiro chiarenga bana bare kohoma nisiki rero ise kurigereri bana mbari gotomusike mono na kebuse rero jiskuru jinyinge chihagachiruya nande eina NCDF ekoraki ekwagacha so inche buno monto na into bune union igonta gete gotebanga mbuya serikali yere ni CDF egenderere kobero egenderere gokonya abaibori egenderere gokonya abana egera abana basome lakini twarane kiombe kiaro South of Kenya nkoenda kirase kambere kwamereri ringaneri ngakio egasi baborite bakora igase baborite mara bangede bana ne egasi baborite bono bakwamereri chibese chitene ne chigenda ibaegu ana igo tiga CDF ibna ya CDF iche ekonye common mwananchi omata banda baberichi kauba kurunga lo Society of Kenya ebinto mbire babana ta gotokonya murabona kanga bajire koti kubori ngaki nkia bali batari komendera umushahara onya babwate ebinto batagete kubori biri bigo affect abantu babori amangana capitation tari amangana ngachi bese serikali ya rule chigo jase common mwananchi chigo konya common mwananchi chigo konya kero mondo nge batagete kujiteneni chikonya ngo chibakonya bara madam akubona njibakonye gose mbia kabisa karuto ndeta si boni ndenda roji semesi beriseto nara okorokuna na ne naraga iga naro kuruna sarome mokaya akubona mboringo madam abantu twara abantu bago sirio bogima ina mysterious ways nandi bina byabo mbiri goji byagenda goji bosi erengiara kwanede ase enganeye onsaro mokubona abantu ngo siribara magimabo ina mysterious way nande kina bya mbiri oji byagenda gose byabwatu kumono ngikira kwandingane abali mwaro abali mumbare bagukwa in mysterious ways mbaro bagukwa okoranga this is a natural death lakini mbaro bagukwa una bono mwalimu naruga kwete Nyamira ando mwalimu na kunyamira no mwalimu ito na kwete abali baito barakure nonye Gucha in those mysterious ways ko mwalimu aitire na boto gotema turi kurigereri ngaki umwarimu buno oyo onyorire ose familia ya anyorira haki yaye twagendera kinese ngi kotio konyora jire slow nchi go deliver judgment bwangu toko genda gose na employer yaito egenda na jito konyora employer yaito iri interested na go discipline umwarimu lakini tali go discipline umuntu kokosera umwarimu abu egenda to bwana to ko ikaransa as a union to kebeke in the recognition agreement ase bindo nese constitution yaito yanat ase bindo biri umwarimu atakere ko one of them should be security serikali neta kaire kwa abalimu security but ita kwa mwalimu as an individual security igera security go school so abalimu abo baito bago in mysterious ways ntotagete serikali efuatirie une ko fuatirie karo mwalimu angachiru mate abalimu baito mangana ya CK mbali ko ba inform food mono yaya ndire bako ngacho you know there is vendetta na malice egotoka in our communities kwanyoro mwalimu obekerero kumbe gandeke no boli mugiya karute kiarenge no moto tete abantu mugobekerero bali nambaka okururiro mwana binde amangana yani omuntu atakete ko settle scores otumia omwana abwaro konyora TSC muna baiguga no bali lakini ko baigura mwalimu okure mbali gocha kuboli none kya moita na baigu mwalimu orwani kumbali gocha komanyanga ngaki mwalimu arwani so we want them to ndotakete TSC as our employer etorigeri nona aba advocate omu advocate wakanu by the employer kogambe kina ki umwalimu yani correct justice aso umwalimu aito itiru okure oso itiru otakweti ya be kabisa bono buna no mwibori ore na next secretary officer ore nati kuja branch ingora dore ndo byo kwa kana school abana baje gutumika marua bateko ebinto nyesore na kimo jando turanyo kore none kira abana bakuru school tonyo na abana bakuru na marua chinyesore mo jando tonyo kora school na inu kyombikana tinga kimura beke toko omo jando oyo toisa konyorigereri buya tonyo beke buya abaibuli banje kubwatera na balimu abantu religious leaders baicheime bonsi tubwatera na as a country abatoko yokora one abaibuli ba connect abana babo batigira balimu two to go discipline mwana lichi control bekirenga mwana tari kanyora corporal punishment I believe abantu buna intu abatu ariko ogo itune community bali tuitetu oisa kuri lichi tabi jito njubika ni abana abo kare yane yire kare yane because ninje inero kare ngara yao nanje yanero omwalimu I remember
minto erange almost yange ne para na ale gocha ne skuru ngo china ro mwalimu gweta para ne na araranze flat na onyari imiriro no nyandi kole thiki ngwe bisira no ne kenyansi yani osike to mwalimu onyo mwalimu gweta you stand onyo mwalimu gotoma you run omwalimu goite skuru turi kwanda ko chiko tabangana itu abana barera gukunuga ochapa kaka otabyo moibuli mwalimu fulani alinichapa omoibuli umukirabunga yani omwana onana era alikeretu you see in that case bono omoibuli umukirojire skuru omwana ngo discipline kwalenge because of what this kid has done omwana yoro chingo chako twara discipline omwana yo nachaka kutumia drugs yoro chino twara interest uno mwalimu you just leave it ngaki omwana yanyo konyu drugs diganyu no moibuli yo gokoraki okosava because yo moibuli is not responsible actually discipline ya jirense because of us parents omwana kwa ro mwana ngo kosale kabisa but you want kwegerera amagoso liba gukorusio mwana amagoso even the bible says you spare the rod and spoil the child and that is what most of our parents have done inubono mukira abana ngori komere mu discipline as school njenga taba corporal punishment ilira na mambi saa 12 mwana asunyu omwana go chanya nyolere school lakini muntu ngo abantu barabaka ministry nbetan barabu bono rende netakeire kare yairanire ebeku kigwango na yego ika and then again to kende there is guidance and counseling na batu atabatiku no nyenje na chete ngakole kosi ya guidance and counseling but there are no structures in the school tibekire ngaga iga omate room ya guidance and counseling igeta keire ko beku environment ya guidance and counseling and then abana aba koiko montanche koba guidance and counsel to komo veterari. And then before you do that you must know the underlying problems cho mwana oyo oma to mwana ogo chaka kunyunya sole enya sole tali ere problem there is a problem ya garo mwana oyo koraki o chaka is it be a pressure is it so much yani otabera liguna bible go se omwana oyo nabwate his own social economic or any other problem. Yeah, there are those underlying problems. Siko gara bana ba behave in the way they behave. Honest ko mwalimu korenga na ngai yasirite kiara karentu agatenene to aminyoka korenga ngai yasirite. Esiko yo mwalimu yasirite lidia serikali yakanete punishment. Esiko yo mwalimu na yasirite kiagara bana omwana agotene no agi no mwalimu. In some cases kwarali omwana kurukana omoro ocha gwako mwalimu. It has never been like that. Na jago na bagana bana monta iso ko paki skin na bagana rumana ka bate bunduki class ya class kya na jago no mwana ke tori bate bunduki eno ka chire ner bin to ba ko ka char rights char rights ko se go na indiscipline char rights diga bana ba indiscipline ki bona ta ko bona antu aroje rimo mo wasiri mukoro friend matenga ko machi aba human rights ba dana karo mwana kuniruga human rights ba mogire ba terena ke ngwithiro mwana human rights kina boli human rights yabo ekaro mwana itiro mwalimu I have never seen them bona okoranga human rights yeji iko chibegire kando for certain people so other people are not humans because they don't have human rights abu bara balimu jagara balimu babwa human rights anywhere abalimu nabo konya bago tacha on other people's human rights lakini balimu bara human rights yabo njikora tiki njiyo bega sanara goteba na eko Bwari pongezi swapet na timbere mbia kabisa nara nero goteba na mboreri ni Elisa ask madam ECD tija singoli kubale bono me ECD ni gera asema ngana ye county aina mangana ye county ko influence mole aina mangana ye county ntotake deba to bugati sina barabu mata na barabu na bakon ntotake deba to bugati si bali kuna TSC that is when we can be able koteba bali ku useba mentu mushahara useba iru permanent but when they are under the county government ntu atora under the national government so I cannot do much I can only talk ninkwane esingo etanga nyoro mugavana ni public abangu kwana ngota ko lika bali ba ECD kiagara ECD nero musingi lakini it is not under our structures it is under the county government structure. Hello, good morning. Please advise the issue of the retired teachers who have been out for a year now and they have not received their retirement money. Oyokinanga from Nyaura. Era tena bantu mole ba retired. That is a challenge. We are aware about it. We are addressing the issue. Nani ngofere tu. Usine serikali. Kwa ngana ngi badara akan rujibes yabo madam.
bagoteba nga economy erembe otatiga economy yebunango nyagukwana ego ikayabe mbasa abalimu. You see now those human rights bagoteba. That's why I'm saying antu abalimu Kenya etokoragana like we are encroaching. We are encroaching in Kenya. We are not Kenyans. We are not citizens. Tugotori ikire buna abalimu yani ototokeire konya kwebereringa ga kitokorera gento ga kitokon. It is not our right. So abantu bakwana about human rights nje tikondirinda thakabaikanga nesinde kiagara mbali kukwana about the rights of a teacher. Human rights chiaba ne chiaba baburi baire zwa ko iregoji. If they want the human rights ever equal, then let them also talk about the human rights chumwalimu. Umwalimu kararita ina takiri gukora mwaka mugimatara. No, umwalimu atakire kwa kuchibasya at most 3 months. Kararita yeah. Lakini wana abande ngoira barabu to even 2 years kwanya yani umwalimu arasa kukwera njira hatarali pension ya. Yeah. Iwono itakiri yarigiri mapema. Mugone serikali nero ni fereti ake chibesa. Serikali ne fereti nande abajumbe baito. Bona no totokeire ochotorigirie forum. Orangeria abajumbe bali bagorwa wana Kisii County bacha. Toroji inchebana minjaja abanyamira and Kisii Counties. Bacha nona abanyamira toikaranze gekao. So that we tell them because yakarato ko bataibuza kabande njena koraba kwa na parliament mangana abalimu. Lakini mbatakeire bagenda bakwana mangana ya abalimu because oisa koliga rimuna nata banga abalimu babu at rights. Bachumbe bange mbama yadiko sa abalimu baba akerete chikura. They don't have anything to talk about teachers in parliament. Yeah. Mbe kabisa Rose Mokera tena Hero Brighton. I'm watching live from Bosongo Chituka. Kongole kwa walimu wote. Teachers should be respected. Say hi to Madam Rusi. Esron Mose, keep up the good work. Now then for clubbing the boarding primary schools, we totally disagree. Mama Rusi presided us on teas. Then Kibakonye amangana yogos club boarding as ta sira kabisa ekiagera kagosira igobona abana baito bachire guchandika to anenena omwibori kaduri tukora jideka jarina omwibori baterina taranyo ibagari yako bano umwana oye ningeko gara no buguma bwa kungire korenga naye Lucy buguma bwa kungire omwibori taranyo ali bagako bano umwana oye nonekero abana babunga tiskuru boni umwibori atena umwana gagin tiskuru igorubera a problem ero ntanga nuna nateba unankorra because nainje I come from an environment asaba ibuli awali na abana emechiende igere so poor obotaka tatie kara abana bali kabakuri endagire nyingi lakini ekara umwana yako gande skuru gakorosere kusinero ngoli mambi ando ichocha kuragera ranti ande marago lakini ekara abana abalenga throughout the day onyo mongino barasere tiro ngoli mambi agenda mugonda batigeka abana abakonya bachire mugondo bakulira maraboni anyaro bachire osino muchio bande bature litoke so ba committed crime aso moibili yako chakoba committed o solve we problem adalgo to solve onya abana bali mbali nge school another thing abaibili abange igobale a working class omoibili ole working class of course ngoli kabara balali sometimes kwarale buna balali bago chanda abana so moibili ofeeling omwana karale school igale mosakiwa kubwe karakorete aleka that is why abaibili abange chinga kichi ababulire bakobera na abana abaibili bande bachire too much into internet akonyoro moibili none karale nyomba chinza chirinke atagere gutumia ko interact no mwana oya gararari esim nesimi arago chat in technology so there are so many challenges chikogera abaibuli batarakoraki batarabana abana. I remember karana algo kina injena ikaranstena mamo minto mono but I had a lot of time with my grandmother. Babo minto jena ron so meti bunango bo monto baba ne ron tedi bunango bo mukungu baba ne ron tebeti inkimbuena tako karbuno mwana nyaroka ngakyogo sibiye binto ngakyogo esibi ayo manyana. That is my grandmother. You see ekerabana mama tar kanya time nainche there was somebody else. Bona kinta manya bono isakuri ria baibuli barero including my own children yora nyore igakanyoro mwana yo takamukineri na irobia ira nago choko kwani gisongo barabuta this their bright tata getiko manya mwana yo ngakia gukina morally ngakia gukina socially barabuga ntapata geteko ro mwana obo already yani ore tabauti na abana babande bago chakanyora lisa yani umwana yakorerekana obo tabauti abana baye abana bamubwati so abana bali baferiri koreta abana asaba ibuli abo bakoro grandparents so that if they don't have time chokobera na abana babo grandparents babera na abana abo basomi yeah abantu nata a problem enene aba bali employed abande enchara nka
yagera omwibuli oranga tigo mwana karaki agende school oyo rikire orati tigo mwana ande school o abande baira abana baranga buyo moleli na rendo omwana kobwa akoreta omwana so ase even you know akaroko oisa ko yo amado omwana akorendere mama mino na bakorendere omwana kobwa moleli bia yeah. Kevin Makori, good morning from Eldoret. Tukiandika walimu tusiandike walimu na corruption, to stake pesa ya corruption. Yote na corruption ningo ikirire na karabona bantu bakarikora iguga kibese ngutarajira maoko egento tu akora bono iga akino no gochikoba corrupt ino yo wanja kongaini bono iga balimu bakuriku I remember we did this I was involved ekara balimu bakarikiru ekara na chore turitanga na ngo muguma rep Knut abalimu bakarikiru na bamanya ine na bakubwa so tukanyora balimu bande ngokotera bali isiko and finally mbali kupi. So I think ngatebia balimu bagucha we went on strike aga strike gaito ka Gucha yoka togatera omusubati olenge Gucha and I will remember forever igari kurkwali Barino Barino akaratu agenda gachaka ndangiri privately akamboli problem kimubwata ngamatebi igere lya kwali geto monto okorete college in 2004 aba monto nale ga igokorete college 1997 otana kuriku why ndikoro ndikakori ku muntu nagenderete kokota oyo korete 2006 no korete 1997 means yo 2006 no moke oyo 1997 nagenderete kokota emiaka yo kori ku bwari 40 igo muntu yo mutaka takoremero akamboli what do we do then we wrote down nkamutebi kwali kwanja abali mwanzo pikanye ngima gweta from dirimba ali from private colleges wangu ngabata gweta from private colleges because these other colleges tikabaliku depending on the time they graduated and they will take that to the ministry corruption day torore gusene ngebe gekaba corruption day onye corruption hero in fact ya banda bange bona there is a case handling in Gucha kia ruete Kenya olino muntu kwanja kuruchi besa kanko wale from toko ego gongo yole because ibesa chiri yani amagisi omwalimu obere school for 10 years yabwata amagisi amanga ta kolengani obere school for 2 years then abali mbaro bali kiru na internship they are given more priority kubwa olio gocha bono bono iga bali mbaro ba CPC nkoe kubara amagisi yabo and therefore tindo just corruption yeye kuruera igo magisi corruption de magisi na hande bono lero mboboete because na boto kubakulira umanyite na mondo tha yonse yotagete akuleru because igone gazi yaye kokoraki eko era ara mangana yo kolika bali corruption tindo jiko senero mona unless at the head of his ke tukore ke rojise jitu jere Madam Gusii, some teachers are drunkard why in duty how have you dealt with the matter onena bona abantu bale bakare ko nyungubo kibande birazi inumune kyombe kanati ngora kwanda muri abali murende bali mungo bakwanira tole na ndi buna nateba toro jindu ateba ngabana mbabwate problems underlying problems mwalimu otako nyuma rubusa nere nabwate shit no mwalimu is also a human being akingo bakwana muri ya ngo bakwanira tole another thing gentonkere ntako tebia incenal ko baninche ngorete bintu na ndi buna lina ko ligero ke women one thing I wanted to do is to put a rehabilitation center in every constituency so that abanta babaito including abali bali okonyora ba deviate from the social norm baira ni bairu a rehabilitation center bagororu baira ne back human beings that are productive mesana zibiro bitu biare madam na takapano rosa mwa bo mwero yaso mwanju mundo turigiredi nandangi kanto yakonyari baga na pato korangeri asenjira bano rile kamera madam rosa mwa bo mwero ase mambia boni yamona sana itanga naenda tenda irani limbia mono Ndizi TV asingenje yokondangiria ochaga igegera tukwana muna twakwanirega litani nande iria kabiri konto ketiko irani lia bali baitombu yamona ase gasingi yabagokora ngira ndiri na bayulu baito na barabumbu yamono ase gasi bagokora sabana lakini nande ntebia bayulu baito wachika kamwe egere yani barorenga abana babamba bwate discipline kuruka abana babambale buya kuruka egere kwa umwana gako gende school onyara gosoma buya another thing ntebia bajumbe baito gotu abajolire twachira bajire parliament asto taliko nyara kuegerera balimu ebintu bitu taliko nyara gotu abaire babikwana ku parliament because from parliament igobiko chibia bali chiko koli abere lichiko montongo sinywale kobuna lichike likiagara it's an act of parliament was such like and then ntabia abantu baito bagusii engima tikatosomia abana esababu amale maerire muroje bono no amale mabere chincherere egere
omwana bonekera asomete na bakogenda isikanyora oboremo omwana ekera asomete na bakorigia other means of survival other than land. Buya mono sana. Mira kabisa mwanju muri kwegurine kiginga kiaire somi omwana. Kero wasomire omwana raje konyore kiginga kiaye nere itwekiro ya samutwaro bosi. Buya mono kato abaire manaye CSMS no bari mwatu kidinga ju some sali biro biaire lakini ko bakira buya mono kero mwabana into kisato aja to muro bure kato kena rusi Bwari oyore executive secretary Knut kuja planch. Kero to akonera mange tonde betine tam egende kenu kibate tam limit gose egende kero egigito ekebwate tam limit ya 5 years na lengo emiaka 5 abali mumbangirania another 5 years and I'm hoping imbaza bange emiaka ende nditahirani igo tebwate tam limit dey erena bagwande kera president igo kogenda as long as you are retired from the teaching profession. Buya kabisa kemono mwanju muri bonekera twaringe na Rusi Bwari executive secretary Knut kuja branch ototebiria mangi ngakibaro birthi ase ekiombe kikiabo Knut ototebiria mangi na rotoiro bosemi buna bono naki serikali takiri kurigeri kubarigeri kiombe kirikyo kolika balmu kite kubarigeri ende tokini Chiaito ime yorgongo rwagusito wakerambia mono bali mwireri bali no koto ma SMS na bali ndasoma na asabiro kwabera yena Ndizi TV wansoma usika twaringe na sara nyarangi ntito to korotero muro kirali tukira Jumatatu gari tuko re chuma tonyorane angyo ojaga inza 12 gajisisa to kana toraju kwanda mange anegari tukuri angyo to kuri lichiko na wakirembia mano yorenga sense merie kamera njoshwa utakwenda kuna Mario gya gochera senjera ya bene igo na usabiri tukuri yari tabwa biru kunyo bine byonsiriane Brighton Makoli.